Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera semuanya. Perkenalkan, nama saya Zain Afsal Rifa'ah, kelas 7C SMPN 2 Nawar Blandong. Di sini saya akan mempresentasikan laporan hasil proyek selama 2 minggu. Proyek ini bermakna suara demokrasi. Berikut ini adalah jadwal dari awal sampai akhir proyek. Pada Senin 29 Agustus, materi yang disampaikan adalah pengenalan profil pelajar Pancasila. Kemudian, materi tentang demokrasi, perwujudan demokrasi Pancasila itu ada 3. 1. Demokrasi di lingkungan keluarga, contohnya musyawarah dalam membentuk tujuan tempat untuk berlibur. 2. Demokrasi di lingkungan sekolah, contohnya pemilihan ketua dan wakil ketua OSIS. 3. Demokrasi di lingkungan masyarakat, contohnya pemilihan kepala desa. Kemudian hari Selasa tanggal 30 Agustus, materi tentang OSIS. Kemudian hari Rabu 31 Agustus, materi tentang MPK. Selanjutnya Kamis 1 September 2022, materi visi misi. Visi adalah cita-cita, motivasi, dan kekuatan yang ingin dicapai. Misi adalah pernyataan tentang hal-hal yang digunakan sebagai acuan untuk mencapai misi. Setelah itu, hari Jumat 2 September, pendaftaran panitiaan pemilu, terdiri dari anggota OSIS lama dan MPK setiap kelas. Pada hari Sabtu 3 September, pendaftaran pengurus OSIS baru, serta calon pengurus adalah siswa kelas 7 dan 8. Di hari itu juga diadakan tes wawancara. Pada hari Senin 5 September, pengumuman hari wawancara, pendaftaran calon ketua dan wakil ketua OSIS, perancangan visi misi calon ketua dan wakil ketua OSIS. Pada hari Selasa 6 September, pemaparan visi misi dan kampanye, persiapan kegiatan pemilihan ketua dan wakil ketua OSIS baru. Hari Rabu 7 September, pemilihan ketua dan wakil ketua OSIS, penghitungan suara. Sekian presentasi hasil proyek yang bisa saya sampaikan. Laporan ini memang masih banyak kekurangan. Saya menerima kritik dan saran untuk memperbaiki laporan pada proyek yang akan datang. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.